Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, tiqsiq bala ngaq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, tsofngaer ni ghae-eu aryamq, tsofngaer ni ghae-eu aryamq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq, Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 19-anr nae 26-anr keuvni hawr-eu, yawhuiq 13, yawzaq 1-anr nae 3-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Saqteqpaq-anr saefngae pov khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, caevbyav-euq jan-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, Pirnirsav mirkhanq, Gurbaqlur irjawvlanr hawr-eu Aqdirawq meuq-anr keuvni caevkeuv yuf mae. Aqyawfmaf-aq, Yurdav tsawrhaq deuq-anr taef-aer guiqlanq dawqmaeq-euq mae. Aerkhawf, Gurbaqlur irjawvlanr hawr-eu Kurleqniq mirkhanq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq tiqdeuq-aq, Aqdirawq meuq-anr le-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr khawf guiqlanq dawqmaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqyawfmaf naeq-aer jawr-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani janlar-awr, Sanqpaq Miqyaer jawr paw pyawrlar-euq mae. Garkawv khoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr gaqkeuv ir-euq mirnae, Baqnaqbar-anr Aqdirawq meuq-anr aqyawf pyaeq ghae-euq mae. Aqyawf khoergar lekeuv-awr, Miqyaer nae tsawrhaq khoerdeuq-anr guiqlanq bif-eu gar yamawr ngae, laqkhaq caerdui dui-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lafkhoer keuvni sarjax zif-eu gharduq, aqyawfmaf dawqtawvluf ghaq bifnaeq-euq mae. Baqnaqbar-aq, muiq-eu jaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-awr, jan-eu jeq khawf tiqbyan ni anr-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani Sanqpaq Yeqsur jawr paw anrlar-euq mae. Khoernar-aq, Daqsur meuq-anr Baqnaqbar ir-awr, Pawrluv-anr pov ir-euq mae. Aqyawf-anr povmawr ngae, Aqdirawq meuq-anr sheuqghae-awr, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfnyaf khofkhof lanni tanq dzoer-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr Kalizaq laer kurbae bae-euq khoer-aq, Aqdirawq meuq-anr mae. Aqdirawq Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu, maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq jawr-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, Baqnaqbar, Nirgaq laer kur-eu Surmoq, Kurleqniq mirkhanq-anr nae lar-euq Lurgir, sanqpaq Heqlov naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq Maqneq hawr-eu Sawrluv aqhamaf mae. Aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr janr-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer jawr ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr aer-eu, Ngaq nae aqyawfnyaf-anr bimr-eu laer kur-euq gardeuq-anr bimr-eu gharduq, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv aqhanyaf-anr tserdov-awr bijawr-awq. Khoerngae, aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr janr-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfnyaf khoertav aqlaf bafdav naeq-awr khaerghae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Barselonar meuq-anr nae naqliq 200 manni kaq-eu laftav paw tsawrmyanr dov duidui-eu hawqdzaqduq tiqcanr jav mae. Hawqdzaqduq teutsanr dzaqler mawf nar-aq, bala kof siq maeqhu nae arnan ya tsaq tsov taq-euq mae. Aerkhawf, hawqnyoer jarsaq laeqhmq-eu ghaq, lafsawq ghawqmyani za haw-euq tiq ghaq, aqyawf-euq hawqdzaqduq khoer nyiq khof byanni piqtaeq-euq mae. Aqyawf hawr-eu aqyawf-euq garmr cawqdeuq yawmuiq paq-aer bishar noeq-awr, bi laeqhmq-eu gharduq piqtaeq-euq mae. Hawqdzaqduq-eu yawsanr ghaq aer-eu, Ngamaf lafsawq dawqtawvluf zajir-euq nar-aq, ngamaf aqjeq lavpar-eu parloq-eu nga. Tiqnan lafkhoer naqliq 15 laf byanni gar mr nar-aq, sharnoeq-awr lavsav muiq-eu aryamq aqgar parjav ta. Aqyawfmaf lafsawq ghawqmyani za-euq khawf, aqyawfmaf ghaqnaq naq-awr, aqyawfmaf-euq gharduq arpoeq khavdzaeq dzaeq-eu jeq mr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf baebae lar-euq deuq, aqdir awq meuq-eu Kalizaq armur ghae yawkawr-aer huiqlar manrlar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani janlar-awr, Sanqpaq Miqyaer jawr paw pyawrlar-euq mae. Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv Kali-anr janlar-euq yawshuif deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer gar yawkhav-aer laejae-awr mrluf ngae, maqdzaq-eu yanr tawq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr, Miqyaer-anr pov-euq mae. Aqyawfmaf teulof-aer mr ngaejawr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr aqsir mirkhanq paw laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi dzawrgaq ir-euq garkawv panmaeq naeq-euq mae. Aerkhawf, gar mr-eu nyiq khof naq-awr sharnoeq-awr bawqtov tov-eu tiq ghaq-iq maqjawr dur. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf, gar mr-eu nyiq khof naq-awr sharnoeq-awr bawqtov tov-eu tiq ghaq-iq maqjawr dur. Aerkhawf, aqdui aryamq tser mr-awr birpav nya mae. Guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr pov-eu aryamq birnaeq nya mae. Aqdui-euq nuinoeq hawr-eu nuima Sanqpaq Miqyaer-anr pannaeq ngae, aqyawf aqdui-anr aqdui-euq daefzir garma panmaeq naeqlaf-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer gharduq aqyawf-euq gar mr-eu garkawv aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Tsofngaer ni ghae-eu aryamq lafkhoer yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Saflar ghaqnaq naq-eu aryamq lafkhoer nawq-anr guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar-eu jeq-aq, saf ghawr-eu lof-aer aryaer huiq-eu mae. Nymr aqyawf sarkar